kugira ngo turukange ku mugabane wa Buraya tubanze duce neza na neza muri basketball bwana Yannick bimeze gute basketball ko mbona igenekerezo ya gatatu rishobora gutangurana ibintu bikomeye neza cyane biri ku rwego rumeze neza cyane ndiko nabona ama equipe yiyubaka ku rwego rw'akarere ka Afrika kuko sinzenda bigeranye n'urwego rw'akarere ko ngaho iwacu mu Burundi kuko ko turabona bakiba bakamerune ko turabona bakiba bava muri za Kenya za Sudaside ukabona ko ari babakinyi bagiye baca mu equipe akomakomeye kandi ari ama equipe nayo yarafise nubwo bushobozi bwo kubagumana abapresident b'ama equipe bariko baradebloka ibifaranga kugira ngo bubake imigwi yabo turabona ko ukwiyubaka ko kuraviza ama competition ku mugabane wa Afrika ugiye kuraba novuga ko gukuntu ama equipe ariko agenda yiyubaka ahubwo no mwaka navuga ko azoba ari viberizo birimo izindi nguvu ziteye n'ubwo wakurusha no mwaka uheze no munsi novuga ko turiko tubona challenge nka equipe y'urunani nayo yari kishiramo inguvu yari inyuma yo kuzana Dienge bari bazanye Sibanyoni yari yagize rokoro ya rebound 25 mu match muri playoffs yari kigendebera mu gihugu cy'u Rwanda muri bare uno munsi novuga ko Dinamo nayo yacisubira ku isoko izanye umukinyi novuga ko yari yabaye MVP muri 2023 muri VBR hani wacu novuga ko nayo sinundi ni Otobo Israel nyuma yuko yaramaze amezi anari muri equipe ya APR mu gihugu cy'u Rwanda agarutse muri equipe ya Dinamo naco novuga ko canaryohe n'abakunzi ba Dinamo ku bwinshi kuba Otobo Israel agarutse inyuma yuko bari kwisaba bari bazanye mu menere abakuye muri Central Africa wiswe Kamayenge bazana mu pivot wo mu Cameroon avuye muri FAP ndetse no muri avuye muri FAP bazana n'uyu aba babero bagarutse bavuye mu gihugu cy'u Rwanda muri equipe ya Oriyo nguyo Otobo Israel agarutse avuye muri equipe ya APR agarutse gukinira equipe ya Dinamo ubona ko ahubwo urabizi ndaza kuba ndi kumwe na Dinamo hariya urunani nago abandi munyihanganire ni nkubitwa urunani nago urunani rwatangura kuzinkubita nico nizatangura dukubita mageme atandukanye buriya na Giberi ngo inyuma ya Manchester wewe urindire ubanza ndabira urunani ukuntu rugira rumere Giberi Otobo Manchester tuzambere muga muri Dinamo Giberi ntakina tushira ko no muvandimwe bari bahetse kuzana bavuga ngo aje kumusubirira wa mu Cameroon no mu Pivo iki gisore cy'iki Cameroon ariko we hari aba etranje bagira bakire batanu ndabire Dinamo kabisa Gibera agaruka ku match ya kano akina n'urunani match zitatu za mbere ntazakina muri VB aragaruka yacerewe kuko kontra izoherana nizo match zitatu bazobazigiye guherana azuba iheze intizanya bari bamutije ariko ndagomba tugira icyo tuvugane kuri basket yo ngaho iwacu mu Burundi my keeper ari kwibaka ku rwego ruteranye ubwoba ahubwo ndiko ndabona VBR playoffs bazava bazana abahene ko bamaze bariko bazana muri VBA nawe Sibanyoni aba Dienge tubamenyera bazana muri za bare izi playoffs rero y'umwaka nizobona ko basket iwacu ikiratera imbere ariko ni ibintu byo gushima kuko twe turabona urwego rwa basketball y'ingaho iwacu ikiraduga ku murindi umeze neza cyane kabisa nuko rero bidakunda mu Burundi bo twemerera agasoka equipe zibiri kuko playoffs azobara amaraso kuri ze equipe nka Dinamo n'urunani cyo naco kabisa irega abantu bashobora kubaza ngo turwo turababesha nibarindire champion itangure nibarindire igenekerezo rya gatatu ubanze utangure kubona kuri departement azobahuze igere ku munsi wa gatandatu w'indwiza hari match zo kugura ni match ya Remesha ndetse na Dinamo ubona Patrick bizomworohera gatuzo aya manota turayafise yo ni insinzi ya ko yareme cyagiye ko by'abafana ba Remesha yuko Remesha itsinda Dinamo reka turindire surprise zirabaho ariko niyo match izugurura isaha 3 z'agatondo ku munsi wa gatandatu w'indwiza no kurindira bona Yannick basketball yo ndabona giye komera kabisa ku rwego rwo hejuru ni basket ubona ko batanguye gushiramwo zini nguvu ngo bamara ko muranabishikiriza benshi batanguye no ko baniyumvira teskeho biraza kuba binagenda gute
muri playoffs kuko niba bitanguye gukomera nk'uko muri VBL playoffs biraza kumera playoffs biraza kuba biragutse ubundi turabibonamo abanyamerika ubundi nibarabe bangarukanire ubundi nibarabe bangarukanire witwa Peri Peri peu importe equipe ajamo ashaka ze no muri Rezipo ariko agaruke ngamo urumva ariko agaruke Perera ubundi Peri- match zose uko zakabaye Peri Peri burya- wanyanyagira kuri departement Perera aseseka muri playoffs turashaka ubundi no muri Dinamo hari n'ubundi mujari n'ubundi mukinyi bazanye ubundi sinzi ko mwana bibonye imbere yuko nyuma y'ubwo imbere yuko batangaza ndavuga igaruka ry'uwitwa Tobo Israel kuva muri Nigeria yaramaze amezi make cyane muri APR ubona ko bitaje kuba bikunda ko abana nabo areka agafaranga ko yakariye ndakubariye agafaranga katari ntagake yari kwa equipe ya APR bari bamaze kuba bagura ubundi mu Cameroon ndavuga bita Jean Paul Muanjo nawe yari yamaze kuba yerekeza neza na neza hano mu gisagara cacu ciza ca Bujumbura umukinyi nabona ko yaraje kuba agira byinshi afasha nawe numwe mu bapivo yaraje kuba afasha yaje kuba afashanya na equipe ya Dinamo mu nyuma bashizemwo uwitwa Tobo Israel musore nawe amenyereye ino championa yacu musore wanje musore amenyereye icyari cyo VBL yabaye MVP ku mwaka wa 2023 birumvikana ku mwaka weze yabaye ntayegayezwa muri mu byo Dinamo yari yagiye ishikako nawe ro kugaruka muri equipe ya Dinamo araza kuba hasanga bwa bucuti araza kuba hasanga babakinyi n'ubundi baraca hari barishari barahari bagibere nawe nkuko muri ko murana bivuga araza kuba garuka inyuma ya match zigera kuri match zitatu za mbere arazisiba ariko nawe araza kuba yiyunga n'abandi birumvikana na derby canke imwe mu match abarindiranye gishikana batari bakenda vuga Dinamo urunani baraza kuba bazikina bari kumwe muri rusange novuga yuko ni Dinamo nurunani bose barako baragerageza kwiyubaka kandi bose barako baragerageza gushiramwo imbaraga canke inguvu muri recruitment wabo canke mu bakinyi barako barazana muri rusange novuga yuko yaba urunani yaba Dinamo nivyo turiko turavuga izo equipe zibiri kuko nizo ziriko ziragaragara ku bakinyi twovuga bari kuri niveau ya bare ariko ndetse n'aya makipe ya za Rezipo Tigers za Remeshe nabo barako baragura kandi barako bagazana abanyamahanga bakuye muri za Sud Sudan za Afrika y'amajepfo barako barazana bavuye muri za Cameroon hari barako barazana abakinyi benshi bavuye za RDC muri rusange bavuga yuko ni basket gweregerekerezo ya gatandatu match ziraza kuba zitangura kunyanyagizamwe neza cyane kuri tene ya departement azoba ari ku munsi wa Mungu naho azoba vertine ndavuga mu ndwi yindi ariko ni match zizoba zimeze neza cyane ni match zizoba zimeze neza cyane ni basket ubona ko inatanguranye recruitment ziriko zirakogwa ziriko ziratuma basket nayo tuzobona nayo izoba imeze neza cyane gusumba uko twari twibaza ko nayo yoje kuba yonamira muri rusange uko bimeze muri basketball no kurindira champion iratangura igenekerezo ya gatatu z'ukwezi kw'indwi no kurindira ya gatandatu hariya no kurindira tugasubira tukabona imigwi yacu ndetse n'abasore novuga ngo ariko gato imbere ko tunava muri basketball na apologize inyuma yo kubona yuko ari kwakogwa recruitment zimeze neza inyuma yo kubona yuko ibintu biriko birakogwa muri mu recruitment ni nako Febabo nayo yamaje kubivuga ati natwe ati tugomba gushiramwe ingufu ziwacu mu bintu bijanye n'abahagarikizi canke mu bintu bijanye n'aba barubitre biwacu tukabakaburira ubwenge nabo bakabona yuko basket yiwacu nayo iragomba kugira ku rwego nago runakomakomeye canke ku rwego rumeze neza cyane ni muri iyo ntumbero nawe ubona ko muri Febabo nabo ubona ko bamaze kuba batuma ko inama rukokoma canke nuvuga ko ari nka formation ku bahagarikizi aba barubitre baba bo kuri aba bajya bafata sifre baba bo kuri table canke abahehe bose kugira ngo nabo baze babakabura ubwenge babasubire babashiremwo strategy canke babibutse ukuntu ibintu bigenda abinameze ubona ko ari ibintu bateguye ku munsi wa gatandatu kuri tele ya departement hariya naho hagiye kuba habera iyo nama naho hagiye kuba habera iyo nama canke iyo formation ndavuga muri Febabo nabo urabona ko batanguye kuba bavuga bati reka natwe tuze dushiremwe ibyacu kabisa ati reka natwe tuze dushiremwe ingufu ziwacu ni federation ya basket hano mu Burundi biciye muri komisiyo ya technique yatumye ko abarubitre aba officiel de table ndetse n'abajya bajejwe guharura ama statistique muri basketball kuri test théorique birumvikana n'ibintu bazogira théoriquement na physique bakabagarukana ndetse no mu kijanye n'ingufu ubona ko bamwe na bamwe
hari benshi bari barahebye n'ibintu byo kugira nyene ibintu by'itizi kugira ngo babategure canke babahe iyo qualification ku kijanye n'iyi BBL Elite 8 tugiye kuba tunatangura ndetse no ku mamaci ya classement haba ku bagore ndetse no ku bagabo kugira ngo ibintu bizobe bimeze neza cyane rero izo epreuve canke iyo formation izoba ku munsi wa gatandatu kuko nameje kuba ndababwira igenekerezo rya 29 kwezi kwa gatandatu 2024 kuri tele ya Departement des Sports kuva igihe cy'isaha 2 iyo nimwe mu makomunike nayo tutari kugenda tutababwiye ndavuga yajiva muri FEBA nabyo birerekana yuko muri basketball nabo barako baragenda bakora byiza cyane kandi barako barashiramwo ingufu zigeze na ku makomeye cyane